Iz knjige Naklon. Pesma Nedogled. U sred dana i sunce se stiša, da ne ometa pojavu tvog stasa. Na pločniku kad nogom kročiš, sa svim pticama i ostajem bez glasa. Hodaš tako lako, tako da ton koraka pulsira venama. Oborim glavu, a oči kroz kapke vide, dok se bližiš, sve misli mi preblede i svi obrazi se postide. Prolaziš pored mene u 2 koraka, kao pored skitnog i nemog prosjaka, gde je razum polje opijuma, a taj miris nad mirisima, jer si sačinjena od najfinijeg praha, od maka, zaslepljen. Dok odlaziš, zadrhti mi svaki trzaj, kao kristal zvecka. Nestaješ u dnu ulice, nestaješ u san. Čekat ću sutra samo da te vidim i bit ću svaki dan.